Hi, thanks for coming. This is Spanish Storytime at the Coronado Public Library, and I'm Miss Maria. Hola, gracias por venir. Esta es la hora de cuentos en español en la Biblioteca de Coronado y yo soy la señorita María. Let's get started. Hay que empezar. I have a story, what can it be? I have a story, listen and see. I have a story, what can it be? Gather around and read with me. Now in Spanish. Tengo una historia, ¿qué puede ser? Tengo una historia, escucha y ve. Tengo una historia, ¿qué puede ser? Ven a leer conmigo. So today we're going to do stories about farms and farm animals. Vamos a leer hoy cuentos de granjas y de animales de la granja. I have two stories for you. Vamos a leer dos cuentos. And Mr. Victor's here, and I think he brought his guitar, so he's going to do a song for you too. Y el señor Víctor vino, creo que trajo su guitarra, así es que les va a tocar una canción también. Okay, let's get started with our first book. The first book we're going to read today, el primer libro que vamos a leer hoy, se llama Farmer Duck. It's called Farmer Duck. Lo escribe Martin Waddell y Helen Oxenbury. It's written by Martin Waddell and Helen Oxenbury. So let's start. Vamos a empezar. Farmer Duck. There once was a duck who had the bad luck to live with a lazy old farmer. Había una vez un pato que tenía la mala suerte de vivir con un granjero muy flojo. The duck did the work. The farmer stayed all day in bed. El pato trabajaba y el granjero se quedaba en la cama todo el día. The duck fetched the cow from the field. El pato traía la vaca del campo. How goes the work? Called the farmer. ¿Cómo va el trabajo? Gritaba el granjero. The duck answered, quack. Y el pato contestaba, quack. The duck brought the sheep from the hill. El pato traía la oveja de la loma. How goes the work? Called the farmer. ¿Cómo va el trabajo? Gritaba el granjero. The duck answered, quack. Y el pato contestaba, quack. The duck put the hens in their house. El pato ponía las gallinas en el gallinero. How goes the work? Called the farmer. ¿Cómo va el trabajo? Gritaba el granjero. And the duck answered, y el pato contestaba, quack. The farmer got fat through staying in bed, and the poor duck got fed up with working all day. El granjero se puso gordo de por estar acostado todo el día, y el pobre pato ya se enfadó de trabajar tanto. How goes the work? ¿Cómo va el trabajo? Quack. How goes the work? ¿Cómo va el trabajo? Quack. How goes the work? ¿Cómo va el trabajo? Quack. How goes the work? ¿Cómo va el trabajo? Quack. So the poor duck was chopping wood, digging up weeds, washing dishes, ironing clothes. El pobre pato tenía que cortar la leña, sacar las plantas, lavar los trastes, planchar la ropa. How goes the work? ¿Cómo va el trabajo? Quack, mientras cortaba las manzanas while he picked apples. How goes the work? ¿Cómo va el trabajo? Quack, cuando llevaba los huevos a la casa, when he would take the eggs into the house. Soon, the poor duck grew sleepy and weepy and tired. Ya para pronto, el pobre pato estaba cansado y tenía sueño y estaba muy triste. The hens and the cow and the sheep got very upset. Las gallinas y la vaca y las ovejas se empezaron a enojar. They loved the duck. Ellos querían al pato. So they held a meeting under the moon and they made a plan for the morning. Entonces se reunieron en la noche y hicieron un plan para en la mañana. ¡Moo!, dijo la vaca.
said the cow. Bah, said the sheep, dijo la oveja. Cluck, said the hen, dijo la gallina. And that was the plan. Y ese fue el plan. It was just before dawn and the farmyard was still. Era en la madrugada y la granja estaba muy calladita. Through the back door and into the house crept the cow and the sheep and the hens. Y la oveja y la vaca y las gallinas se metieron calladitas a la casa. They stole down the hall, they creaked up the stairs, se metieron por el pasillo y subieron por las escaleras. They squeezed under the bed of the farmer and wriggled about. Se metieron abajo de la cama del granjero. The bed started to rock and the farmer woke up. La cama se empezó a mover y se despertó el granjero. And he called, y dijo, "How goes the work? ¿Cómo va el trabajo?" Y entonces, moo, ba, cluck. They lifted his bed and he started to shout. Levantaron la cama y empezó a gritar. And they banged and they bounced the old farmer about and about and about right out of the bed. Y botaron al granjero para aquí y para allá hasta que se cayó de la cama. And he fled with the cow and the sheep and the hens mooing and baying and clucking behind him. Y salió corriendo el granjero con las ovejas y las gallinas y la vaca, todos haciendo sus ruidos detrás de él. Down the lane, por el caminito, moo, gritaba la vaca. Through the fields, por el campo, va por las ovejas. And over the hill, y a través de la lomita, cluck, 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 hacían las gallinas. And he never came back. Y nunca volvió. The duck awoke and waddled wearily into the yard, expecting to hear, "How goes the work?" But nobody spoke. El pato salió en la mañana y fue muy cansado al patio a empezar a trabajar, esperando oír, "¿Cómo va el trabajo?" Pero nadie dijo nada. Then the cow and the sheep and the hens came back. Y entonces volvieron la vaca y las ovejas y las gallinas. "Quack?" preguntó el pato. "Quack?" asked the duck. "Moo," said the cow. "Moo," dijo la vaca. "Bah," dijo la oveja, said the sheep. "Cluck," said the hens. "Cluck," dijeron las gallinas. Which told the duck the whole story. Y con eso le dijo toda la historia al pato. Then the mooing and baaing and clucking and quacking, they all set to work on their farm. Y entonces todos haciendo moo y ba y cluck, cluck, cluck y quack, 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 todos se pusieron a trabajar juntos en su granja. That's the end. Y así se acaba ese. So now we know that ducks go quack and cows go moo and sheep go ba and what else? Chickens go cluck, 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 cluck. So those noises might help you with Mr. Victor's new song that he's going to sing. So he's going to be coming up in a little while and he'll sing his song with his guitar and you can help out, okay? Hola, ¿están listos para cantar? You ready to sing? Comencemos, let's go. Juancho Pancho tiene un rancho, ia-ia-o. Y en su rancho tiene pollos, ia-ia-o. Con un pío pío aquí, con un pío pío allá, pío aquí, pío allá, pío aquí, pío allá. Juancho Pancho tiene un rancho, ia-ia-o. Muy bien, pero ¿qué tal en inglés?
Very good, but what about in English? Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And in his farm he had some chickens, E-I-E-I-O. With a cluck cluck here and a cluck cluck there, cluck here, cluck there, cluck here, cluck there. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Very good, you did it. Muy bien, ¿les gustó? So, what is your favorite animal? Entonces, ¿cuál es su animal favorito de granja? Hasta la próxima. Until next time. Did you like the song? Mr. Victor did a good job, huh? Qué bien les estuvo la canción con el señor Victor, ¿verdad? Ojalá les haya gustado. I hope you liked it. Nuestro siguiente libro va a ser este. Se llama Chicks and Salsa y lo escribe Aaron Reynolds. This is our next book. It's called Chicks and Salsa and it's written by Aaron Reynolds. There were grumblings in the hen house of a nuthatcher farm. The chickens were tired of eating chicken feed. Estaban a disgusto las gallinas de la granja nuthatcher porque ya no querían comer maíz. The rooster took it upon himself to solve this problem. Y el gallo decidió resolver el problema. Mrs. Nuthatcher, the farmer's wife, had started watching cooking shows in the afternoons. La esposa del granjero había empezado a ver programas de cocina en las tardes. The rooster was perched on a fence post outside the farmhouse window when he discovered the solution to his problem. El gallo estaba parado en un cerco afuera de la ventana cuando descubrió la solución a su problema. Salsa, salsa, dijo. Led by the rooster, the chickens crept into the garden where they took tomatoes and uprooted onions. Siguiendo al gallo, las gallinas entraron al jardín donde se llevaron tomates y desenterraron cebollas. That night, the chickens ate chips and salsa. Y esa noche, las gallinas comieron totopos con salsa. Though nobody was quite certain where the chickens had gotten the chips, aunque nadie sabía en dónde habían conseguido los totopos las gallinas. The tasty tang of tomatoes and onions hung over the barnyard. El olor y el sabor de los tomates y cebolla se olía por todo el patio. And the rooster said, y el gallo dijo, ¡Olé! Very soon, there were mumblings at the duck pond of Nuthatcher Farm. Inspired by the chickens, the ducks decided they were tired of fish. Al rato ya estaban a disgusto los patos del estanque de la granja. Y como los pollos ya no querían maíz, pues ellos decidieron que tampoco querían pescado. With the rooster's encouragement, the ducks dipped into the garden where they selected cilantro and gathered garlic. Y el gallo les dijo, vénganse, vamos al jardín, y ahí escogieron cilantro y ajo. That night, the ducks ate guacamole. Y esa noche los patos comieron guacamole. Look how they're eating the guacamole at the pond. Ve cómo están comiendo el guacamole en el estanque. So they ate guacamole, though nobody was quite certain where the ducks got the avocados. Aunque nadie estaba muy seguro en dónde habían conseguido los aguacates, los patos. The spicy scent of garlic and cilantro hung over the barnyard. Se olía el ajo y cilantro por todo el patio. And the ducks said, y los patos dijeron, ¡Olé! The next morning, there were rumblings in the pig pen of Nuthatcher Farm. Al día siguiente, ya estaban a disgusto los puercos de la granja Nuthatcher. Overwhelmed by the enticing aromas, the pigs decided they were tired of slop.
Como olían tanta comida tan rico, pues los puercos decidieron que ellos ya no querían ganchas. While the rooster distracted Farmer Nuthatcher, the pigs plodded into the garden. Mientras el gallo distraía al granjero, los puercos se metieron al jardín en donde escogieron frijoles y chiles. They plodded into the garden where they borrowed beans and chilies. That night, the pigs ate nachos, though nobody was quite certain where the pigs got the nacho cheese sauce. Esa noche, los puercos comieron nachos, aunque nadie estaba muy seguro en dónde consiguieron el queso. The delightful deliciousness of cheese and chilies hung over the barnyard. Ay, el sabor y el olor del queso con los chiles se olía por todo el patio. And the pigs said, y los puercos dijeron, ¡Olé! As everyone knows, when a passion for Southwestern cuisine takes hold of farm animals, todo mundo sabe que cuando les entra un sabor por comida suroeste a los animales de una granja, and so many sumptuous, spicy, savory scents collide in the barnyard air, it could only lead to one thing. Cuando eso pasa, y están todos los olores y sabores deliciosos por todo el patio de la granja, solamente una cosa puede pasar. ¡Fiesta! The rooster got things organized. El gallo organizó todo. Then returned to his fence post to watch for a good enchilada recipe. Y luego regresó al cerco a ver si veía en el programa de la señora una receta buena para enchiladas. The horses decorated the barn. Los caballos decoraron el granero. The bull practiced his Mexican hat dance. El toro practicó su baile mexicano, though nobody was quite certain where the bull got the sombrero. Aunque nadie estaba muy seguro en dónde consiguió el sombrero el toro. And the chickens, ducks, and pigs snuck into the garden. Y las gallinas, los patos y los puercos se fueron escondidas a meter otra vez al jardín. But all of their spicy southwestern supplies were gone. Pero toda su provisión para hacer su comida deliciosa ya no estaba. The scallions had been stolen. The peppers had been pilfered. The limes had been lifted. Se habían llevado los cebollines, no había chiles y ni siquiera limones quedaban. Oh. But there were slurpings in the kitchen of Nuthatcher Farm, pero se oían sorbidos en la cocina de la granja. Stirred by the succulent smells in the barnyard, tan emocionados estuvieron con todos los olores tan ricos que olían en el patio, Mr. Nuthatcher had decided to make tamales for the county fair. La señora Nuthatcher había decidido hacer tamales para la feria del condado. A saucy sweetness hung over the farmhouse kitchen. Olía riquísimo en la cocina. And Mrs. Nuthatcher said, y la señora Nuthatcher dijo, ¡Olé! Disappointed, the animals canceled the fiesta. Decepcionados, los animales cancelaron la fiesta. That evening, the chickens ate their chicken feed. Esa noche, las gallinas se comieron su maíz. The ducks ate their fish. Los patos comieron su pescado. And the pigs ate their slop. Y los puercos comieron sus sobras. But while the Nuthatchers were at the fair, pero mientras los Nuthatchers estaban en la feria, the rooster crept into the kitchen and borrowed a French cookbook. Pero mientras ellos estaban en la feria, el gallo se metió a la cocina
y tomó prestado un recetario de comida francesa. The next morning, the rooster ate crepes with white grapes in champagne sauce. La siguiente mañana, el gallo comió crepas con uvas verdes en una salsa de champaña. Though nobody was quite certain where the rooster learned to read. Aunque nadie estaba seguro en dónde aprendió a leer el gallo. A satisfied smile stretched over the rooster's beak. Se le hizo una sonrisa sospechosa al gallo en la cara. And the rooster said, y dijo, "Ooh la la." I hope you liked that one. I thought it was very funny. Ojalá que les haya gustado. A mí me gustó mucho, se me hizo chistosa. So those were our 2 books for today, all to do with farms and farm animals. I hope you enjoyed them. Esos fueron nuestros 2 cuentos para hoy, todos de granjas y de animales que viven en las granjas. Ojalá les hayan gustado. Y ya, nos vemos la semana que entra. We'll see each other next week. I hope you have a great week and that I see you next Wednesday right here for Spanish Storytime. Nos vemos aquí la semana que entra para Cuentos en Español, aquí en la Biblioteca de Coronado. Let's sing our goodbye song, okay? Adiós, niños. Adiós, niños. Adiós, niños. Gracias por venir. Goodbye, kids. Goodbye, kids. Goodbye, kids. Thanks for coming. See you next time. Bye.